One radio network powering more than 100 stations. Heard in 81 provinces, 145 cities, and 1,490 municipalities, giving voice to more than 300 Radyo Natin announcers every single day. DXTC 95.9 Radyo Natin FM of Manila Broadcasting Company, MBC Media Group, is a proud member of the KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas, in partnership with the Cotabato Institute of Technology Foundation Incorporated, KITFI. You know, ganito 'yon, sabihin ko sa inyo. Makinig kayo. Binabati ko po kayo at inaanyayahan na makinig dito lang sa himpilang DXTC 95.9 Radyo Natin FM, Cotabato City. Maraming, maraming salamat po. Sabihin ko sa inyo, di magaga. Bangsamoro, patitineg kanu ku manga pataneng, patuntay enggu manga pasabut sia sa programa tanu a pinggunggalan sa Pakar. Masabut ku manga kangungudan nu timpu, pakar. Papedsampay sa manga bitiala nu tudtulan, banguliman ku manga kadtamanan nu manga kangungudan nu timpu. Para sa kangungudan nu timpu, Pakar. Makineg nu sa umanggay na Akad, iganat sa alas 3 taman sa alas 4 su malulem, sia sa DXTC 95.9 Radyo Natin FM, Cotabato City. Matagapalano su pakar nu sa kawang-kawangan, si BCDR Rudy Pay A. Mangulamas. Di magaga! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمد ونصلي على رسول الله الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga lukes, pagali nami kanu ingalan nu DXTC 95.9 Radyo Natin FM, Cotabato City of Manila Broadcasting Company. Su station tanu na member sa kani na Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Enggu su nia ba station na ya lun ba marihala na su Cotabato Institute of Technology Foundation Incorporated atawa ka KITFI. Manga pagali nami, oras tanu na 10 ka minutos i nilampas nin sa ika-3 sa malulem. Saguna ba nia a kutika na pangenggatan nami ren menem sekanu kanu isa kanu manga bangkatan nu programa tanu a Pakat, Patadem, Patuntay, Pasabut nu Kangudan kanu timpu. Saguna na nia tanu nakatimpawa kanu ika-22 kanu ulan-ulan a December, lagun a 2024. Enggu ika-21 sekanin kanu Jumadil Akhir. Jumadil Akhir to 1446. Kagina ka maitu, babu bapa, kangudan, na dalem pamalakuan nami ren menem su manga suara nami kanu manga walay nu. So, nia ba kasi programa na makineg tanu sia sa 95.9 Radyo Natin FM, Cotabato City. Enggu madsuliman mailay tanu sekanin kanu Facebook Live nu nia ba station, DXTC 95.9 Radyo Natin FM, Cotabato City. Kagina ka maitu na nia pakanggumutan kanu nia ba program, babu bapa, kangudan, na su ali nu atawa ka suled nu si Roger Pay Mangulamas. Ninembasi betad tanu sa saguna ba nia timpu, mayaw sa maya gambetad sa kanu nia ba gay na Akad. Kagina entu na upama ka bagilayn tanu na tig a basa na naging makulimlim ang ating panahon at ang akala natin ay bubuhos yung malakas na ulan. Pero datapwat subalit, parang hindi ata natuloy. At tayo po ay nagpapasalamat dahil kahit paano ay nararamdaman natin kung ano yung mga pwedeng maramdaman, no, ng tao sa ganitong mga panahon. Nia ba i kapedsukur-sukur tanu, babu bapa, kangudan, nia tanu pamun nakambetad sa kanu dunya nu Allah. Da tanu pamun matay, kagay, kagina, enggu aden antu na da pamun masakaminutus, na madakel den i nagataw sa lekitanu sa tig a basa na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, su langun nu balalangyawa na pengin pan na katapangan nin den i kapapatay. Muli tanu bun salkanin, insha Allahu Ta'ala. Kagina ka maitu na nia tanu ipedsukur sa kanu Kadnan na mayroon ho tayong oras pa na kung saan ay pwede ho natin magamit na manumbalik, tig a Tagalog, babalik sa Allah, na kung ano man ang kanyang aspiration, kung ano man ang kanyang gusto, kung bakit niya ginawa ang jin at ang manusia, ang mankind, only to worship me, ay para sambahin siya, ay mayroon pa tayong natitirang panahon para bumalik tayo doon sa mga gustong mangyari sa atin ng Allah, na kung babalik man tayo sa Kanya, ay makompleto natin, at kung hindi man makompleto ay masabi natin na yung ating pananampalataya sa Kanya ay hindi nawala sa ating puso. At kaakibat niyan ay hindi rin natin pinabayaan ang ating pamilya. At kung ikaw ay nabigyan ng opportunity, na binigyan ng tiwala ng tao, lalo na ang Diyos, ng Allah, na mamahala ay mabigyan mo rin ng pagkakataon na mamahala ka according doon sa kanyang sugo na nagiging modelo natin, ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kagina ka maitu, babu bapa, kangudan, na saguna ba nia a timpu atawa ka kutika, na dalem, we congratulate, no, the leadership of our city officials of Cotabato City because of the celebration of Shariff Kabunsuan Festival 2024. I think kanina ay nagkaroon ata ng parang, ano ba yung naging programa kanina? Parang 10-kilometer race ata yun. A journey of determination, one stride at a time. At ito ay nilahukan ng maraming mga kabataan, may kabataan, may katandaan, may mga official, at maraming klase ho na lumahok doon sa naturang race na connection with the celebration of the Shariff Kabunsuan Festival. At I think, kung hindi ho tayo nagkakamali, ngayon ata at bukas, kahapon at bukas ata, no, ang pagtatapos ata nung selebrasyon ng ating Shariff Kabunsuan Festival. But sa tingin ko, ang City Government of Cotabato ay hindi nila tatapusin by program itong ating selebrasyon. Sa halip ay parang aabot pa yan ata sa katapusan ng Disyembre. At tayo ay lugod at nagpapasalamat dahil unang-una ay nakisama ang panahon. Pangalawa ay talagang with an open heart, with the support of our barangay officials of Cotabato City, the city government of Cotabato, of course, the city councilors of Cotabato City, the presiding officer and city vice mayor of Cotabato City, and of course, the father, the leader of Cotabato City, Honorable Mayor Muhammad Ali Bruce Matabalao, and his department heads, no? Talagang hindi ho natin matatawaran yung kanilang mga ginawa para lamang maging successful ang celebration ng Shariff Kabunsuan Festival. At dahil diyan ay pinapasalamatan ho natin ang lahat ng ating mga kababayan na kung saan ay talagang all out support sa naturang festival. Yung ibang mga kababayan natin na kung saan ay galing, no? Galing sa ibang munisipyo, maging ito man ay pwede nating tawaging kababayan dahil minsan nandito yung kanilang mga relatives, mga families, at sila ay nakisali rin, no, sa naturang selebrasyon ng Shariff Kabunsuan Festival. And of course, the government officials and employees of BARMM, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, na kung saan ay talagang all out support sa naturang selebrasyon. At nakikita naman natin, no, ang kanilang participasyon sa parade pa lamang ay nakita na natin. Pangalawa, yung mga program, open heart naman sila kung paano tanggapin ang mga programs ng City Government of Cotabato. At dito natin palalawakin yung sinasabi nating unity and solidarity among our leaders. We are really afraid, natatakot ho tayo na manumbalik sa dati na kung saan ay, di ba, isa sa mga nagiging balakid noon ng ating mga ninuno ay ang samahan ng ating mga leader, mga datu, mga sultan. Dahil isa yun sa mga nakakaharang na mga adhikain para makamit natin yung pagiging pagkakasarinlan ng ating bayan, ng ating relihiyon, ng ating paniniwala, kumbaga, at yung ating kultura at tradisyon. At yung mga naging samahan ng ating mga ninuno noon, dapat din talaga na mapag-aralan natin sa ngayon. Dahil sabi nga nila, dapat ay ang plano, makakabase pa rin tayo sa mga nakaraan para yung ating patutunguhan ay alam natin kung ano ang tamang daan para sa atin at paano maging successful yung mga plano na ganun. Waya, saguna nia ba bu ba pakangudan, na nia ba i kaped a nia kapagkalidu na ginawa tanu na kabamagayun na mga leader tanu nia. Ninia upama ka taman den sa seged, tig a basa, ka nia tanu ren manggula i bebaga tanu ren sa pidtalu a nia atulan, ya nin bu sabapan na nakakapagkamal kanu inged, na ninan di tanu gamamala kanu ginawa tanu. Sa ikaisa kapagkamamala tanu kanu ginawa tanu, ikaisa tanu makatarsila kanu inged, sa ikaisa makamana-mana kapagbadtug u ngala, na sabap kanu di kabamagayun. Never mind the position. Never mind the politics. Because politics may come and may go. And in politics na walang permanente. Alam naman natin yan. Kung sasali ka sa politika, ay hindi ka magiging permanente diyan. Ang magiging permanente lamang kung sakali ay yung interes ng bawat isa. Kasi kaibigan mo nga ngayon, hindi mo alam na ang bukas pala sa makalawa, magiging kalaban mo na sa politika. Or ang kalaban mo ngayon, bukas or makalawa ay maging kakampi mo na sa politika. That's politics. Yan ang politika. But the only thing na hindi mawawala ay yung interest natin. At pangalawa na pinakaimportante sa lahat ay kung paano tayo magiging solido sa pagkakaisa tungo sa isang mapayapa at maunlad na pamayanan na kung saan ay gusto natin mamahala or mamuno. Nia ba i kapagkilay ku sa maya, Babu, Bapa, ay isa a tandingan a magelan a manga leader tanu nia kapamagayun. Ka da katawan ku sa maya ukit a gunsi a makakapagkapia tanu sa inged a nia. U pakakineg tanu, Babu, Bapa, kangudan sa kapapatay na sekitania ka ikaisa inipatay na kena dalu, kena disgrasya, ka tinimbak. Na panun den i Bangsamoro upama ka saben-sabenal na uman den makauma i maya ba a manga pakalagian na kena i nia pakalagian na sekita ka pakalagian na dunya. I kapedsambay a nia sa kamal. Pakalagian na, upama ka sa Pilipinas, maya pakalagian na Comelec. Kapedsambay sa kamal. Na nia den ba i manggula na upama den ka makadsambay sa kamal, umay sa na kagilek nengka makuit. Mianduken? Ay miyapakauma ren menem i kabamili sa kamal. Na mianduken? Ay maguy tanu ka tutu a bapatayan menem. Nia ba i makagilek kanu manga muliataw, next generation. Na uman den maka-schedule i maya election, na uman isa kanu manga dalpa na maya nambakuitan. Mianduken? Na tutu maya bapatayan menem. Nia ba i kaped a nia, makaawa sa malwa, makaya kanu Bangsamoro, tabia bu. Sorry for my words u ya gambitiala i Bangsamoro. Because this is the reality. Nia ba i tidtu a senaryo gu ngganggula kanu inged tanu. Na nia tanu katawan sia, Babu, Bapa, kangudan a kambagu kanu nia ba a tarsila na kapamagayun nu manga leader tanu. Aren antu na tig a basa na nandu kunu uyunen tanu. Sa aren antu na sa kalamisan bu. Endaw i makagkapia kanu inged tanu a tidtu-tidtu a ibagukit tanu kanu pidtalu a nia a musawir. Nia nin mana na masuara. A ya tanu tandingan na su agama tanu, agama Islam, kanu kapagabagel. Na tu ba i ilalakaw tanu. Never mind the interest nu ginawa. Never mind the interest of the family. But the most important, tig a basa, na the interest of the Bangsamoro. Kagina su interest nu Bangsamoro, ka ya nengka basis san su agama Islam, na natampil nengka su Kadnan, insha Allahu Ta'ala. Na su kadtampil kanu Kadnan, na tanudi ka ka di ka nin tagaken sa dunya, na di ka nin bun tagaken sa akhirat. Ka matay ka bun, apia ngin den i kategel nengka politician, apia ngin den i kabagel a position nengka kapapolitiku, na matay tanu bun langun, insha Allahu Ta'ala. Na ya bun temu, ya tanu matampil su Kadnan. Na ya tampil na Kadnan, na endaw i maungangen, endaw i masabar, enggu endaw i mangilay sa kapamagayun, na namba i tampil u Kadnan, insha Allahu Ta'ala. Allahu Akbar. Babu, Bapa, kangudan, 25 ka minutos sa maya i inilampas tanu sa ika-3 sa malulem. Kagina ka maitu na part introduction a nia kapambitiala ku sa gatamanan ganggula tanu. Na nia ba gangakineg tanu a nia, nakatukaw-tukaw na maya inambus. Nakatukaw-tukaw na minatay. Even our brothers and sisters, manga Lumads or indigenous people, non-Moro, indigenous peoples, recognized sa Bangsamoro, NMIP tig nilan. Na mahalin natin sila. Yung ating mga katutubo. Alam niyo natin na hindi kailanman magkakaroon ng Bangsamoro dito sa ating lugar kung wala ang ating nakaraan na tarsila. Su Mamalu, su Tabunaway. Nin di tanu namba masuk a pakatagu sa ginawa i edsuled su namba a manga napunan nu lekitanu a maratabat sa kanu kinapaginged sa Bangsamoro. The Mamalu and the Tabunaway a magkapatid na wag natin sana dapat na maliitin din ang ating mga kapatid na mga IPs or mga Lumads. Dahil kadugo natin yan. According sa tarsila na hindi natin pwedeng ipagkait sa ating sarili, sa ating lugar. O anuman posisyon na dapat na sila malagay. Dahil kapatid natin yan sila sa dugo na hindi natin sila pwedeng itatwa. Hindi pwede natin silang, tig a basa, Babu, Bapa, na maya, sambu silan sa ligidan. No. Dahil magkapatid ang Tabunaway at Mamalu. Katukaw-tukaw gakineg nengka i maya su nia a manga katutubo, manga leader pa bun, na maya sinumpit. Allahu Akbar. Liu pan i babay antu enggu su wata nin, tig a basa na inambus. Nia ba a kapagkapatay ataw ka nduludepa a sa kabiasa a gatamanan, na kena nia pakagkapia sa inged tanu a Bangsamoro. And I think it's about time makapag-action i manga leader tanu. Not only, di tanu i-blame sa BARMM leaders bu. Ka meron tayong provincial leaders, meron tayong mga municipal leaders, at meron tayong mga barangay leaders. Nia ba na chain of command. Dapat na magkaisa ang barangay officials or leaders, municipal officials or leaders, provincial officials or leaders, and the regional officials or leaders. BARMM. Kagina nia ba i kakua tanu sa kapamagayun. Nia ba, I am not, masukuanan na, asking this favor, na aden antu na kalinian nu atawa ka di nu kalinian. Ka sekanu bun i mataw sia. Nia makageb bu bapa, na umeka kabageli tanu sa model a manga lugar a gambitiala i kapagkumpen sa pidtalu a kamustakilan. Nagagaga na manga Duterte family i Davao City. Pinakamasla a city sa buong Pilipinas. Gagaga nilan pagkontrol. Only Duterte, the identity. Kang kagagaga nilan. Not because of Duterte death squad tig nilan a pembitialan. Kena entu bu. We have to maintain the peace and order because of maybe na strong leadership. Strong leadership. Na nia ba, insya Allah, na kena tanu pagkuan a model, kagina umeka kakuan tanu a model, sa kabiasa magiging ladturan, pamakutan a ganggula na inged tanu nia. Uway, sia tu kumua kanu leadership u manga apu tanu a naninindeg kanu inged. A kena sia silan bu naninindeg sa maratabat sa inged tanu nia ka gakineg tanu na taman sa sakup a Malaysia nia sa Sabah, sa Brunei, na nakua i reinforcement nilan sa kabananindeg sa inged in the name of our religion. Kagina masakit kanu suled tanu na masakit kanilan. Na di gapia i ginawa nilan kanu pagingedan u di silan makadtabang. Saguna nia na da reinforcement ka sekitanu ren pedtutukinga. Reinforce-enforce ka, nia nin kakontra, tumun sa segera na nia nin mun ngala na ngala na sekita. Ay, how, tig a English, how come na ganun tayo? Ya tanu pamakutan kapagkailay ku sian na kapagkapia kanu inged tanu. Ka isa ka uyag-uyag na Bangsamoro nia. Nia ba i pamakutan a pamagayunin nu manga leader ami. Not politics. Kagina politics na nagawa kanu busan. Not maybe talun tanu na kakawasan or power. Kagina di tanu metinan matay. Uway, su tademan nu ngala ay ikaisa ka naka-contribute sa kanu kinapamagayun a kinapagkapia kanu inged. Ka nia ba i kinuliang u Kalip Umar na gamamala sekanin sa sia kanu kahadapan nu Allah tig nin, na su inisalig sa laki a saki Amirul Mujahidin. Saki makakamal tig nin kanu agama Islam, gunutan kanu manga nakalapat a inged a nasakup u Islam, na gagilkan aku tig nin, enggu gayan aku kanu Allah. Sa endaw i kapatay ku, na ikaisa intu tig nin a makatiuba sa laki, na da ku tulan a su galbek ku sia kanu kinasalig sa laki nu marakel a taw, enggu su Kadnan kanu kinakamal ku kanu inged. Entu ba i makagilek antu. Di tanu bu gaid maybe gakuan a inia kagina maya da bun man nakalu sa gay a mauli a nakambalingan sa dunya a makapanudtul. Ka ya tanu bu gatulungan na su Qur'an, su hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uway, aden antu na amayka kaagaman ka na agama Islam, na paginugut ka. Sa lu sa gay a mauli, na makuinta i responsibility nengka kanu kinakamal kanu inged. 100%. 100% na makuinta. Aden nakineg ku kagina magabi, sia sa radio station, naguguliang a babay. Sa su kinapaguguliang nin na sabap sa kabaguyag. Di ku ren panudtulen du a munisipyu. Sabap sa kanu kabaguyag, bapa, bapa. Na ya di ta pedtikan na kabaguliang u babay, na su wata nin, wata babay sia sa kanu ubay nin, na kabaguliang i ina nin na sekanin i namuna sa lu ni ina nin. Di nin ibaguliang i ina nin. Sabap sa kabangeni nin sa tabang sa kabaguyag. Ka si kaluma nin kun, na uman den tig nin bamaseru sa bagedan, na gabinasa-gabinasa den tig nin i bagedan i bamaseru nin. Na kena tig nin pakapantiali, ka pakapangay pan sa tig nin sa pun i umbaya kanu bagedan, ka di ren tig nin bagandar, aden tu ikaisa ku tig nin a pedsundul kanu bagedan. Asal bu tig nin a makapamamaseru, ka makakua nami tig nin sa begas. Nia ba na masiken gaid i munisipyu nin, sa pedtindigan ku ba nia. I nia ba a babay a nakatalu-talu sa radio station sa Cotabato City. na kapangalimbuat sa bumbul. Katanudan tanu a kamal kanu inged. I namba a babay, sa kanu dalem u kapedtalu-talu nin, sia kanu kapagkapasang sa kanilan sa uyag-uyag kanu munisipyu a seka i kamal, na ikisa i namba maka-question sa leka. 100%. Ka apia kena ku bun ustadz enggu ulama, na naka-research tanu sa pidtalu nia a tulan a responsibility. Na tu ba i di ta pedtikan, na kabaguliang u babay. Su kaluma nu mama antu. Bamuna su wata a babay sa lu nu ina nin. Kagina gagedam u wata a babay sakit. Masakit a kapagagedam kanu kapedtalu-talu ni ina nin sa kabangeni nin sa tabang kanu madakel. Nia question sia na endaw kanu a barangay a san ba nakagaleben i namba a babay, pamilya. Embuat kanu barangay official. Ikisa kanu dapat a makatabang san. Enduken uman su aden a goma kanu na ira. Upama ka ya nu taladasan ipedtindeg kanu kawagib sa kanu namba a barangay i kapagkapia kanu inged, kena kapagkapia kanu ginawa nu enggu pamilya nu bu, na pangilay nu i namba a taw. Pangilay nu i namba naka-complain anan sa di pakagaga silan pamuku sa sakakilo a bagas ka di nilan katawan endaw silan mangilay. Apia tigin ka bamipia ku tigin, na umeka den bu tigin bamipia sa laki tigin na automatic tigin na bamipian ku tigin ka endu nami makapamuku sa bagas. Pangilay nu i namba barangay officials. Enduken, ma-question ka i nan sa gay a mauli, 100%. Maitu kanu bun municipal officials. Uwar pakatabang u na tabangi nu, ka nan sa area of responsibility nu. U di kaw makagaga municipal officials ka mangeni kaw sa reinforcement a tig, nan su provincial officials, including BARMM. Peginawa ka nia sa BARMM a nia. Upama ka da mauma na ayuda, ka endaw i kapeludep u sa barangay atawa ka munisipyu a bagenggay sa ayuda, ka di nu gatulikan na dapat san makaamung i ngala nilan, iamung i ngala nilan sa ayuda nan, atawa ka banggan anan sa kab-reinforce sa kabaguyag. Iamung u. Sekanu a manga taw na municipal officials, barangay officials, imamang kanu, upama ka ya nu bu pegkuan sa listan na ginawa nu enggu pamilya nu. Ay di kanu. Upama ka ikisa kanu pakapamili sa miskinan kanu inged, i-priority nu i miskinan. Di nu ipa-priority ginawa nu enggu pamilya nu, pakatu atawa ka pagali nu. Ya nu i-priority na endaw i nasisita, ipakanasisita sa tabang. Enduken, ay duan-duan nengka den, seka na bamlista sa barangay, munisipyu bamlista. U pakauma i kulta 1,000, ya nengka bu inenggay na 50. Duan-duan nu den, Allahu Akbar. Su Kadnan na tanda kawasa. Di mangalimbuat i bumbul u. Ay ibaguyag u su pamilya nu na tegaw. Ibaguyag u su pamilya nu na kena halal. Di ba? Sorry. Uway, nia, actually nia katamanan, di ku katawan u aden pakambitiala sia. Da kanu galinget ka bantang i nia, su Kadnan i mataw, kena ku gagilkan, ka su Kadnan i pagagilek tanu. Uway, nia ba i bantang. Kagilkan kanu a pedtuldu a sinaligan sa ballpen, kertas, a dapat a ibanggay nu kanu kawagib a ganggan. Ka u ya nu bu kinakapet sa ballpen anan enggu kertas enggu salig, ya nu bu pepepenan na ginawa nu enggu pamilya nu, ka ya nu bu ibamlista, ay, ingat ka. Ka embalingan sa leka i namba a uyag-uyag. Enggu makaya ya nengka iped-support kanu pamilya nengka, matatig sa nakakua ka sa madakel a bagas, madakel a dilata, karton, kulta. Na di kagayan sa ya nengka ipapegkan kanu pamilya nengka na haram. Haram i nan. Sekanu den menem a barangay officials, municipal official, duliki nu i pedsaligan nu. U ngintu pakadumana kanu dait a banggan kanu namba a manga dait a ipabagenggay. Duliki nu, enduken, ikisa kanu a ma-question bun. U di kanu ma-question sa Pilipinas, na kapatay nu na questionen kanu nu Kadnan, panun antu ka inidtalipendan nengka su namba a inisalig sa leka. Ma-question kanu san. Wallahi kanu Kadnan. Nia ba bapa na kena ku sa mia-high blood. Uway, nakaigis i lu ku sa tu ba a babay. Mailay nu bun san sa Facebook. Naka-complain den sa kabaguyag. Allahu Akbar. Sekitanu, pakagaga tanu pegkan sa makatelu uman sa gay. Na entu kun ba babay ba antu, ay kay manga wata nin antu. Kabaguliang nin. Na sakali kun silan pakakan na umeka mandar su bageran a migkalat pamanem. Na umeka den bamipia tigin, na bamagayasan ku tigin sa saki den makapamipia, ka para makapamuku nami sa bagas. Na tu na barangay intu ba, tu na munisipyu, tu na probinsya enggu tu na region. Na nia ba na area of responsibility na leader. Na pingin pan u sa gay a mauli, nag-complain i namba a taw. Complain. Panun antu ka nakadalipanda silan. Na namba i kinauliang nu Khalif Umar radhiyallahu anhu. Na namba tigin i di ku penggengenen na su kinasalig sa laki tigin, saki na kapangulu a khalif. Na nia ba i di ku tigin pedtikan na makapangarap aku kanu Allah. Sa aren complain sa maya ba tigin di pakakan. Gagal nu musu. Ya nin antu pagilutu na watu. Na siniling nu Khalif Umar a inidsa nin su matua sa ninan, ngin i bagilutu nengka ren na steady aren belin, na namasunugut na kapagilutu na di galutu. Na kena besen ka ya nin bu papegkiran na asal bu makatulug su manga wata nin, ka ya nin besen bagilutu na watu, ka da makan. Di silan pakakan. Talu ba nakauliang su Khalif Umar. Katawan nu i pinggula nu Khalif Umar, mimbaba sekanin sia kanu paguyan kanu arina, bagas. Ka sekanin i minusay. Su langun nu bodyguard nin, atawa ka paka-assist salkanin, ka sekanin i presidente nu agama. Na timan a sabad sa kanu inged, a dunya i gakamalan nin, ka agama Islam i pegkamalan nin. Na mig-complain kanu Amirul Mujahidin, kanu Khalif Umar, sa silan i semapuat. Na da kiug su Khalif Umar. Da kanu tigin pedsapuat, ka saki tigin i semapuat kanu nia uyag-uyag tigin a denggiten ku lu sa kanu entu a matua tigin, makapagulgan nilan tigin ka makapakan nin kanu pamilya nin. Kagina tigin di ku kalinian i su kaidsa sa laki lu sa gay a mauli tigin na da ku manggalbek su inisalig sa laki a kapegkamal kanilan. Kangu ren. Kena entu ya nin bu pegkamalan i barangay. Kena ya nin bu pegkamalan i munisipyu, probinsya atawa ka region. Ka minuna pan sa kasela na Pilipinas i pegkamalan nu Khalif Umar. Ka su agama Islam, sekanin ba i khalifa ikadua. Na ikahangka ren i kagilek ku manga sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saguna na di ku katawan u aden pegkagilek sa maitu ba a kinagilek ku Khalif Umar. Di ta katawan. Tabia bu kanu manga kamal kanu inged. Ka saguna nia na mapia pan ka kanilan antu na dala ira. Da ira lu. Ya tanu bu ga-encounter a tudtulan kanu paganay a inipaguyag nu baninindeg kanu agama tanu agama Islam a kinanggubirnu nilan na jakat. Jakat. Nia ba inipaguyag nilan. Na ikahangka, su jakat ba antu a inipaguyag nilan kanu kanilan a kapanggubirnu, na ikahangka, pakanggay kanu madakel, ka pakatidtu, pakatidtu. Da pidtalu a save it lu. Da pidtalu a under the table lu. Da pidtalu a ba ku may 10,000 na 1,000 bu i paka, dala. Ya pakauma lu sa tidtu-tidtu a kikua nu na su eksaktu a pakanggay salkanin. Katawan nu enduken ka migkadakel i mimbalik Islam kanu entu ba a kutika? Nakauliang silan ka kena besen ka ya kumplitu i gubirnu nin na su agama Islam. Na migkadakel su nagagama kanu agama Islam. Tu ba i kinambuad-buad a kinagkasela na agama Islam a nia, i agama nin sia sa dunya. Sabap kanu entu ba a papata. Jakat intu a da ira. Da pidtalu internal revenue allotment a bangapan uman sa ulan. Nia man a nauyag silan. Migkabagel silan. Na inged a nia na kena ya bu pakagabagel besen i ira. Kulta na gubirnu. Ka umayka ka aren pagitung tanu sa kapagkabagel kanu agama tanu agama Islam, ka ya tanu sapipin i pamandu nu agama tanu, na gauyag besen sa mabagel i inged a nia. Ya importante magilek tanu kanu Kadnan, enggu su langun nu programa tanu enggu planu tanu, na pakaudsad sa kanu programa nu agama tanu. Nia da programa sa maya a gasandeng ku sia. Ka tanan-tanan na programa na gubirnu na Republic of the Philippines. Sorry. Uway, nia ba i situation i. Na di tanu katawan entain i makapitas. Ka langun-langun tanu nia pegkatua bun. Langun-langun tanu nia na apia ngin pan na matay bun, insya Allah. Pangenin tanu kanu Kadnan na kapatay tanu, sia tu matay kanu agama tanu. Na su natagak tanu a tamuk, bagel, enggu limu, na halal langun intu a natagak a makapaguyag u manga pamilya tanu. Ka nia mapasang a natagak tanu kanu dalem u pamilya tanu, na kena halal ka haram. Na tanan-tanan i baguyag nilan na haram, na lu sa 6 feet below the ground a inilibengan salka, na di nengka katawan na ipedtutung bun salka besen intu ba. Allahu Akbar. Kagina su tamuk a inipagkabagel nengka kanu pamilya nengka, inisud nengka kanu pamilya nengka, ini-prepare nengka kanu pamilya nengka, na kena nakua sa halal. Kena nakua sa halal ka sia nakua sa kena leka. Na apia ngin pan na makatutung salka, na mageram kun bun a mayaw nu pamilen ka sia sa dunya. Na napamandu nu agama tanu, ya tabia kena tanu agama Islam. Na, alhamdulillah, ka saguna nia, na paidu-paidu na aren antu na pembuat i moral governance a nia a kapegkamal, ya tanu pangenin kanu Kadnan, insha Allah, na di mapupus i manga tilenduan a lagun sa kanu silan a nia manga leader tanu a manga matua ren, na makapatindeg ilan i aren paidu a moral governance kanu inged tanu, insha Allah Ta'ala. Kagina ka maitu, babu, bapa, kangudan, kena tanu sa mia pamuhadara atawa kapedsermon through this program, but part of this program kasi na patadem, patuntay enggu pasabut. Na nia bun dait salkitanu na makapatuntay enggu makapasabut tanu kanu manga bakikineg. Sekanu ba i datu a bamangagi sa English. Terminu, ka nia tidtu-tidtu sia a kinapembuat salkitanu nu Kadnan sa dunya, na masimba tanu sekanin. Na ngintu ka bagabugadu, ka engineer, ka doktor, na dalem nin na simba kanu Kadnan a ilmu, upama ka ya nengka bu itapid na pidtalu a nia a atulan, rules, policy na man-made law? Dikena. Uway, ya tapid ka i kabangagi nengka anan sa ilmu sa dunya, sa ilmu bun nu Kadnan. Ikaisa na katuntay nengka sia kanu agama nengka, panganad ka sa kabatia sa Quran, ka nia ba i basa sa gay a mauli, apia paidu, apia sakaminutus, sakauras, enggu tuntul ka i pamilya nengka sa makatuntul kanu agama Islam. Apia ngin den i kinagabagel a position nengka. Apia ngin den i kinagkawasa nengka, kinagarakel a sinapang nengka, atawa ka kinabantug salka. Na samay ka i ginawa nengka enggu pamilya nengka sa agama Islam. Enduken, kagina pebpatay ka bun, enggu pebpatay bun i pamilya tanu. Na ya mapia a kapamilya, na madagaparan ka sa dunya, na madagaparan ka bun sa gay a mauli a pamilya. Mapia ged i maitu ba a pamilya, sa kagina tu ba i pidtalu antu a kakawasan a initagu nengka kanu pamusungan nengka a di nengka mapitas. Pasang i ya nengka bu pepepenan a pamilya na sa dunya, sa uyag-uyag, na kena besen ka lu sa gay a mauli na iped-iped lu sa Allahu Akbar. Pangenin tanu na di tu kalipungetan nu Kadnan, ka no one is perfect, insha Allah. Babu, bapa, kangudan, 44 ka minutus i nilampas tanu sa ika-3 sa malulem. Kagina ka maitu, babu, bapa, kangudan, saguna ba nia na dalem isa sa kanu manga highlights nakaliu sia sa tilenduan na kinaumbal sa kitab a nia na manga member of parliament, existing power a Bangsamoro Transition Authority, na kinaliu na Parliament Bill number, di ku katawan maya u nakua nu i number antu, 332 or 331. Correct me if I'm wrong. Although any numbers, well, it is a parliamentary bill, a continuity sa maitu na because of the decision of the author, mabad i munisipyu na Datu Odin Sinsuat into two municipalities plus one, na ya sa maitu, babu, bapa, kangudan, naatul, na nakaludep den sa second reading, maya, I think, second or third and final reading den. I sa maitu na su municipality of Datu Odin Sinsuat, na according to the law, I mean the bill, na ipa-proceed nilan bun i matebped into three or two municipalities. The municipality of Datu Odin Sinsuat, the municipality of Sheikh Hamza Abbas, and the municipality of Datu Balabaran Sinsuat or Datu Sinsuat Balabaran. Na su nia ba a bill, na upama ka aren antu na makasud den sa third and final reading, ka pamagayunan den, na makabilang tanu bu sa 60 days according to the ruling, ka aren antu na maka-schedule upama. I think, upama ka ilain tanu ini calendar of activities na Comelec, na maka-schedule sa plebiscite, sia kanu nia ba a munisipyo para sa kanu pidtalu a nia a division of Datu Odin Sinsuat, katebped kanu nia ba a munisipyo. But nevertheless, na of course, both sa maya na pakikinegen tanu u ngin i kanilan a manga side. Why pedtebpeden tanu i Datu Odin Sinsuat into three municipalities, and what is the opinion and maybe su constituents sa Datu Odin Sinsuat, decision na constituents sa Datu Odin Sinsuat, masukuan na favor silan sa kanu katebped sa Datu Odin Sinsuat a nia into three municipalities. And upama ka favor na ngin i masukuan na manga advantage or disadvantage. Kagina su no, na makineg tanu bun mambu sa mana, aren bun makineg tanu a yes sa kanu kapen-divide kanu nia ba a munisipyo. But sia sa form kapenggubirnu tanu na democratic tig a basa. We want to, masukuan na express i pidtalu a nia freedom. Freedom tanu sa u ngin i mapamili tanu kanu nia ba a kapedtebped sa munisipyo. Ka aren antu na aren i nia manga atulan nin kapedtebped. Babu Bapa kangudan, in connection with the division of Datu Odin Sinsuat Municipality, na meron ho tayong issue dito na mariing tinututulan ni former TESDA Secretary at gubernatorial candidate Teng Mangudadatu ang planong paghahati ng Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Ayon kay Mangudadatu, hindi sakop ng kapangyarihan ng Bangsamoro Transition Authority ang hatiin ang nasabing munisipalidad at wala rin silang authority na gumawa ng batas na hindi sakop ng kanilang mandato. Wala sa kapangyarihan ninyo na mahati ang bayan. Ang sinabi sa transition, ang gagawin ninyo ay magkaroon ng administrative code, local government code, civil code at iba pang mga code, pahayag ni Mangudadatu. Bilang appointed na mga miyembro ng parliament, illegal at hindi anya ayon sa batas ang naging hakbang ng BTA upang hatiin ang Datu Odin Sinsuat Municipality. Gayunpaman, tinukoy pa rin ni Mangudadatu na hindi siya takot o natatakot sa anumang hakbang ukol sa paghahati sa nasabing lugar dahil dadaan pa rin naman daw ito sa plebisito. Of course, talagang magkakaroon ng plebisito. Sa huli, muli nitong binanggit ang kanyang plano na magpatayo ng Kapitolyo sa Barangay Bito. I think sakop ito ng Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte, sakaling siya daw ay manalo bilang gobernador ng probinsya ng Maguindanao del Norte. Bali, tu ba Babu Bapa na opinion ataw ka yun po yung nasa isip ng ating former TESDA Secretary na si Sir Teng Mangudadatu. Pero magpakaganun pa man, sa tingin ko dito ay mababalanse rin natin ito dahil marami namang abogado siguro ang member of parliament sa ngayon na kung saan ay kanilang pinag-aralan, no, o kung ano ang magiging resulta ng naturang parliament bill na isinusulong sa ngayon, ha? Dahil alam naman natin na yung nakaraan na ginawa na parliament bill para hatiin ang Datu Odin Sinsuat Municipality, Datu Odin Sinsuat Municipality, ay nagkaroon ng sinasabi nating ruling ng Supreme Court na kung saan ay ang resulta nito ay naging unconstitutional. Hindi naman natin yun maipagkakaila at dahil nga sa resulta ng naturang ruling ng Supreme Court ay nagkaroon ng grand kanduli ang mga leader ng Datu Odin Sinsuat Municipality sa naturang desisyon, no? At sa ngayon ay ibinalik ulit, no, ng Member of Parliament ang naturang batas para hatiin ang Datu Odin Sinsuat at sa tingin ko doon sa mga provision, no, na nakasaad sa batas na ginawa ng mga Member of Parliament ay na-aware na siguro sila doon sa ruling ng Supreme Court para i-declare na unconstitutional yung naunang batas. Sa ngayon ay napag-aralan at muling isinulong at kung sakaling palarin ay magkakaroon ng plebisito ang naturang munisipyo para masagot, no, ng taong bayan, ang mga mamamayan ng Datu Odin Sinsuat kung sila ba ay pumapayag na mahati ang Datu Odin Sinsuat sa dalawang munisipyo, yung Sheikh Hamzah Abbas Municipality at Datu Balabaran Sinsuat Municipality. Dito sa naturang pahayag na naideklara ng mga parlamento natin sa BARMM ay meron ding sinabi, no, ang ating mayor ng Datu Odin Sinsuat Municipality sa ngalan, no, ni Mayor Datu Lester Sinsuat. In fact, ito ay political accommodation lamang. Ito yung nabanggit niya, no? Kaugnay sa panukalang inaprubahan ng Bangsamoro Transition Authority Parliament na naglalayong hatiin ang munisipalidad ng Datu Odin Sinsuat. Ayon sa alkalde, ang nasabing panukala ay hadlang umano sa pangarap na maging city ang nasabing munisipalidad at matatandaang inaprubahan sa pangatlo at final, no, na pagbasa. Tama rin yung sinabi ko na talagang final, no, third and final reading yung naturang batas, yung Parliament Bill number 332 at 333 na naglalayong amyendahan ang Section 5 of Bangsamoro Autonomy Act number 54 and 55. Ito yung nakaraan na batas, no? Yung number 54 and 55 na nagtakda ng plebisito sa pagtatag ng mga munisipalidad ng Datu Sinsuat Balabaran at Sheikh Abbas Hamza. Sa huli, nanawagan ang alkalde sa pamunuan ng BARMM na suportahan na lang ang development ng Datu Odin Sinsuat dahil kung sakali anyang mahati ito, magiging fifth or sixth class municipality na lamang ang Datu Odin Sinsuat. Samantala, isasagawa ang plebisito para sa dalawang bagong munisipalidad sa loob ng 60 araw pagkatapos maisabatas ang mga panukalang, ito yung sinabi ko na 60 days, batas ang Commission on Elections, ang mangangasiwa sa proseso ng plebisito kung saan ay maruruyang boboto at magdetermina kung mararatipikahan ang paglikha ng munisipalidad. Ang COMELEC ang magpa-facilitate, no, ng naturang plebisito para malaman natin kung ano mananalo, ang yes ba or ang no sa naturang paghahati sa munisipyo ng Datu Odin Sinsuat. Ito nga, no, ito yung sinabi natin na talagang very sensitive na issue because dito natin malalaman kung ano talaga ang gusto ng ating mga kababayan sa Datu Odin Sinsuat. Papayag ba sila na mahati na ang Datu Odin Sinsuat Municipality ay magiging tatlo? May Datu Odin Sinsuat Municipality, may Sheikh Abbas Hamza Municipality, at may Datu Sinsuat Balabaran Municipality, no? At abangan natin, no, ang susunod na kabanata. Samantala, tayo ay natutuwa dahil isa pala sa nakikinig sa atin ay ang ating kapatid na kung saan ay kasama natin sa Navy Reservist at SB Secretary ng Northern Kabuntalan, Sir Datu Dido Ambolodto, sir. Thank you very much sa pakikinig, ha. Bamakikinig ako sa maya, tig nin, sa mapia. Alhamdulillah. Na malu ka bu pakatanog i radio nengka anan. Insya Allah. Bali, ito rin ay isa sa mga pwede nating adbokasiya, no? Magiging adbokasiya na nia ba a mga atulan na ya tanu pangenin sa kanu Kadnan, na ya nin result i nia ba na endaw i kapagkapia kanu Bangsamoro, kanu maginged kanu inged u Bangsamoro. Kagina di mapia ya mapangaden na entu na tiagka enggu kagubal kanu pidtalu a nia a tulan na pagingedan na Bangsamoro. Ka duan-duan den a manga malubay a nia manga taw. Enggu su manga taw a gapasangan sa kabaguyag na makin den kapasangan sa kabaguyag. Enduken, kagina manga miabay a manga programa atawa ka plano ka kena makagapia ka makin pan makagalat. Na masu kuana na pangagian. Uway, kapagkailay ku lun na tu ba. Di ta mabedtu sa maya i makagapia enggu makagalat, ya bu tabia na ya lun makamana-mana temendu sa mapia enggu kena, na su madakel a taw. Not for anybody. I mean, not for, English intu na somebody. Kagina anybody antu na bida sa somebody. Ya nin mana na mas mapia i madakel i makadesisyon kumin sa paidu. Nia ba i term ku antu, at least ga-aware kanu. Ya temu i mas madakel i makadesisyon kumin sa paidu i makadesisyon. Na ikaisa a lumpakan a kapendesisyon na nia ba, maya plebiscite. Yes or no, upama. Bali, isa sa kanu manga panutuma bun, babu, bapa, matagak tanu i kapedtebped sa datu di na nia, na kanu nipus a nia December 16 and 17, na isa tanu bun a na-invite na Comelec, the Regional Director of Commission on Election, Attorney Rey Sumalifaw, and of course, the Regional Joint Coordinating Council ng 6th Infantry Division, 6 ID. Sia sa Barangay Awang, na kagina sia tanu nakakuana sa Namfrel, na nagkaroon ho pala ng conference nitong nakaraang December 16 at 17 ang Commission on Election at ang mga panauhin na nagiging bigatin sa naturang pagpupulong ay ang mga member in uniform, men in uniform, no? Yun pala. Men in uniform, na yung ating mga military, Philippine Army, yung Air Force, sino pa ba yung tatlong haligi ng Armed Forces of the Philippines. At yung mga Philippine National Police, nandun din. Yung mga Citizens Arm, kaakibat noon ay naging bahagi sa naturang pagpupulong ang NAMFREL, National Citizens Movement for Free Election, ang PPCRV, at ang parang andun ata ang BFEM, yung Bangsamoro Free Election Movement. In fact, nakita ko ata doon yung kanilang president or chairperson na si MP Baylin Mantawil. At sa naturang pagpupulong, yun na nga, nagkaroon ng report ang ating regional director, Bangsamoro Regional Director ng Comelec. Sa katauhan po yan ni Attorney Rey Sumalipaw, ang iba't ibang mga nandoon na mga men in uniform. At kaakibat nito ay nagkaroon ng second day na pagpupulong na kung saan ay isa sa mga napag-usapan ay ang panukalang peace covenant na kung saan ay nakatuon doon sa dalawang vice gubernatorial candidate natin. Dua kataw i na-invite sa naturang peace covenant na tumatakbo bilang vice governor ng Maguindanao del Norte. At isa ho sa mga naimbitahan dito ay ang standard bearer ng United Bangsamoro Justice Party. Sa katauhan po yan ni Mayor Datu Marshall Sinsuat. At of course, pangalawa po na tumatakbo rin bilang Vice Governor ng Maguindanao del Norte sa 2025 ay ang former Vice Governor ng One Maguindanao Province na si Bai Heine Limbona Sinsuat or Bai Puteng. At dito sa dalawang naimbitahan na mga tumatakbo sa posisyong Vice Governor ay nakita natin na umattend ang pambato ng United Bangsamoro Justice Party, sa katauhan po ni Datu Marshall Sinsuat at sa katauhan po naman ni Bai Heine Limbona Sinsuat ay naging representative niya ang board member ng Maguindanao del Norte, ang kapatid ng mayor ng Datu Odin Sinsuat, sa katauhan po yan ni board member Datu Romel Sinsuat. At sa naturang pagpupulong ay nagkaroon ng handshake, nagkaroon ng signature para doon sa peace covenant. na kung saan ay nailunsad ng maigi yung Political Candidates Forum. Na ito ay inisyatiba ng 6th Infantry Division na kasama po ang Commission on Election noong December 17. At ako ay nagpapasalamat dahil naging katuwang natin sa naturang imbitasyon ang isa sa mga very active na NAMFREL natin, si Kuya Jenny M. Mandong, si Kuya James, na kung saan siya yung kumakatawan sa Maguindanao del Norte coordinator. Kuya James, thank you very much. At ito nga, sa naturang Political Candidates Forum ay nagkaroon ng pangako, nangako na susundin ang malinis, marangal at may dignidad na kampanya sa 2025 elections. Ang Political Candidates Forum ay pinangunahan ni Western Mindanao Command at siya ring 6th Infantry Division Commander Major General Antonio Nafarrete, Comelec Regional Director Attorney Rose Reyes Malipao, at PNP BARMM Regional Director Brigadier General Romeo Macapas. Ang tema ng naturang aktibidad ay Safe and Peaceful Elections in Maguindanao, Secure and Fair Elections, Promoting Equality, Accountability, Cooperation, Empowerment for Unity and Lasting Peace. Babu, Bapa, kangudan, isa sa kanu manga trending, nakaliu, issue tanu na ito hong election natin, first BARMM parliamentary election. Ano po ba ang status nito? Ngin den ba, Babu, Bapa, kangudan, i status na first BARMM parliamentary election tanu nia sia sa inged tanu nia a Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao? Bali, Babu, Bapa, kangudan, dito ho sa lumabas na third and final reading ng House of Congress, particularly yung House of Representatives na pinangungunahan ni Speaker Martin Romualdez, ay lumabas na po yung naturang desisyon ng Kongreso na kung saan ay majority po sa lahat ng mga congressman, congresswomen natin sa Pilipinas ay bumoto po na maipagpaliban ang first BARMM Parliamentary Election 2025. At sa naturang desisyon ay nakalagay naman doon sa naturang bill na inamyendahan dito sa Republic Act 11054 na ang pagpapaliban sa naturang eleksyon ay dahil ho sa mga, unang-una ay napag-usapan na dahil ho sa pagdesisyon ng Supreme Court na kung saan ay nawala yung probinsya ng Jolo, Sulu sa sakop or nasasakupan ng BARMM. Pangalawa ay siguro alam naman natin na ongoing pa rin ngayon ang pag-uusap para doon sa normalization process ng Moro Islamic Liberation Front at ng Government of the Philippines. At pangatlo ay marami ring mga batas ang hindi pa ngayon naisasakatuparan. Sana na makaamung run i Sharia sia ba BARMM. Makaamung run i Sharia, ka aden antu na di tanu katawan i panimanggula a MAG. Di nu ipangguguli i agama nu sa kanu kabagatul kanu pidtalu a pangitaban sia sa inged tanu nia BARMM. Ka mana kapagkailay ku na ga-last priority i Article 10 anan a Bangsamoro Judicial System. Tabia bu, tabia bu, ka naka-insert tayu nia, kapia ginawa. Bali, dahil sa naturang boto, ay may possibility na dadalhin ho ang naturang desisyon sa House of Senate para magkaroon naman ng desisyon ang Senado sa naturang pagpapaliban sa first BARMM Parliamentary Election 2025 na kung saan ay gaganapin sa susunod na taon. Nia nin mana kanu 2026 May na lu ba gapangaden i pidtalu antu a first BARMM Parliamentary Election. Pag ang kakatigan ng House of Senate ay ang naturang batas na inamendahan na gaganapin ang first BARMM parliamentary election for 2026. Hindi pa rin kasi natin alam. Kasi ang mangyayari diyan, ang naturang batas na natapos sa Congress ay lower house ay ipapasa doon sa upper house, sa House of Senate, bababa pa, lu makabawang, ka aren den menem pangapan a desisyon na Senado, House of Senate, sa naturang pagpapaliban sa BARMM election. Upama ka ngin i kanilan den menem mapasad, na tu pan ba ka makapangaden sa pidtalu a nia bicameral conference. Makapatimpung i namamahala sa naturang batas sa lower house at namamahala naman sa batas dito sa upper house, House of Senate. At yun yung bicam conference. Endaw i pamagayunan nilan lu ba babu bapa, ka maisa silan sa sangkad kanu namba a kitab, ka mapasad nilan, na uman isa kanu manga secretary nilan na imbalingan nilan kanu kanilan walay su entu a kitab a napasad a pinagayunan na House of Congress, House of Representatives, enggu su House of Senate. Endaw i kapasad nilan lu, ka tig a basa ma-consolidate nilan sa mapia, na ma-meeting silan baluman para sa maumbal a isa a libru su entu a kitab, ka tu pan ba ka panangitan nilan sa Office of the President, lu sa Malacañang. Bali sa Office of the President lu sa Malacañang, na ipatuganul nin kanu manga abogado nin, su manga legal minds, su entu a kitab, ka busisiin nilan maigi, i-check nilan sa mapia, u ngintu, masukuan na su entu a kitab na pakakitab sa kanu kitab a Pilipinas, kena sekanin unconstitutional, ikadua, na pakagapia sa kanu maginged sa BARMM, di masukuan na makaumpalak kanu kabaginged, na umayka kapirman den nu presidente na Pilipinas, na tu pan ba ka maumbal den a kitab i su BARMM parliamentary election for 2025 na maya ma-postponed. Ya nin mana na maka-extend, i pidtalu a nia another extension para sa Bangsamoro Transition Authority. Su BTA. Bali, BTA ba nia, na u bagilen tanu i ruling kanu kina-extend kanu 2022, na ya kalimpusan kabag-effect na langun na in-appoint tu a 41 on the side of MILF, enggu su 39 on the side of government of the Philippines, ya nin katimbala na 80, na ya nilan bu makamana-mana bisa na taman bu sa June 30, di aku galipat, June 30. Ka maipus su pidtalu antu a transition power nilan sa kanu kapagkamal as member of parliament. Ya nin mana na dapat na kanu July na maka-appoint den su government of the Philippines sa another, masukuan na magagayan, ka another extension ini na Bangsamoro Transition Authority, sa 39 i kana government of the Philippines, and then 41 i kana Moro Islamic Liberation Front. Depende nan sa pamagayunan nilan, insha Allah. And then, ya nin mana babu bapa, na maka-extend pan sa another 1 year i Bangsamoro Transition Authority a nia position na, kapagkailay ku na position bu i bag-extend a nia. BTA, Bangsamoro Transition Authority, or Parliament, Member of Parliament. Kagina su tau na di tanu katawan, kagina ruling antu na taman bu sa June 2025 i kanilan mandato sa kanu ka-serve as Member of Parliament. And then July, na another, maybe reappointment, tig a basa, or maybe na newly appointed i magagayan a Member of Parliament sia sa kanu July 2025 until June 2026. Upama ka ya pagayunan na House of Senate enggu House of Representatives i 1 year bu. Di ta pan katawan i pagayunan nilan anan. 1 year or 2 years or 2028, 3 years. Kagina da pan mapasad sa mapia, babu bapa. Pero tayo po ay medyo na-alarm dahil isa pala si Basilan Congressman Mujiv Hataman sa apat. Kagina pat timan bu i nag-no sia sa House of Congress sa extension atau ka-postponement of BARMM election. Sa House of Bill 11144 a nia, na naglalayong i-reset ang unang regular na halalan sa rehiyon. Sa kanyang no vote explanation, ipinaliwanag ng kongresista ang naging dahilan ng kanyang boto, na ayon sa kanya ay dahil sa kakulangan ng malawakang konsultasyon. Kaugnay nito, hindi anya nakuha ang sentimento ng publiko at wala ring naging batayan sa mga pangunahing sektor kung sila nga ba ay sang-ayon sa pagpapaliban ng halalan sa BARMM. Binigyang-diin din ng kongresista ang posibleng epekto ng pag-desynchronize ng halalan na banta umano sa mga institusyon na matatag na demokrasya ng rehiyon. "Desynchronizing the elections again will be a long step backwards in the journey of Bangsamoro towards strengthening our institutions and becoming a more mature democracy," ayon kay Hataman. English intu, Bapa Bapa. Dagdag pa niya, kung hindi sasabay ang halalan ng BARMM sa national election, ay babalik ang feudal system sa rehiyon kung saan didiktahan ng makapangyarihang personalidad sa Maynila ang mga opisyal na tatakbo sa rehiyon. Babalik tayo sa siklo ng pagkapit sa kapangyarihan ng ilang personalidad at angkan. Bubuksan natin ang pinto para maghari ang transactionalist at patronage politics, ani ni Hataman. Samantala, nakakuha ng 198 na affirmative votes at 4 na negative ang nasabing panukala, kaya lusot na ito sa third at final reading sa Kongreso. Mula sa orihinal na petsa sa May 12, 2025, ay gagawin naman ang BARMM parliamentary election sa May 11, 2026. Nia nin mana, Bapa Bapa, na sia sa House of Congress a version, na ya nilan kalinian a election na BARMM na sa May 11, 2026. Bali sa version na House of Senate, na pangapan tanu, ha, nia i kanilan. Para su bicam, makatimpung silan, na endu tanu katuntayan sa mapia ini i kanilan na decision, ha, insha Allah Ta'ala. Bapa Bapa, kagudan, 15 ka minutos i nilampas tanu sa maya sa ika-4 sa malulem. Kagina ka maitu, Bapa Bapa, kangudan, na malu aku run sa maya makanggina-gina. Alhamdulillah, su manga bagilay kanu Facebook page tanu, si Sis Noron. Thank you, bai. Assalamualaikum Bangsamoro, mabuhay kayo sa RSM at mabuhay ang Pakat. Shukran, ha. Watching from Soccsksargen region. Nandun ata siya sa Soccsksargen, ha. South Cotabato, Soccsksargen, ha. Nia pan ini apa? South Cotabato nia, Sarangani, General Santos City, ha. And then Sultan Kudarat. Tama, tama. South Cotabato, Sultan Kudarat, Sarangani, and General Santos City. Si Carol Abbas, at saka yung isa pa na nanonood sa atin ngayon, para ma-recognize ko rin kayo, si Leah Abbas, ha, watching from Barangay Bulalo, SK, Maguindanao del Norte. Si Ibay, Sagira Ibay, good afternoon, sir, watching from Sapad, Matanog, Maguindanao. Salamat. Shukran, ha, sis Sagira Ibay. Kagina ka maitu, Bapa Bapa, kangudan, na malu aku sa maya makanggina-gina, pangenin-ngenin tanu kanu Kadnan, insha Allah, na su langun nu manga nambitiala tanu sia a makagapia sa kanu tangila, kanu tilinduan nu kabaguyag, na masampay tanu, insha Allah Ta'ala. Politics na may come and may go, tig a basa. Hindi rin natin alam ang magiging sitwasyon sa taas, ha? Dahil alam naman natin na nagiging shaky ngayon, dahil nga sa ang effect, ito yung effect, no? Ito yung effect na minsan kapag titingnan natin, na maya nin, nambagayun i presidente na Pilipinas enggu su vice president na Pilipinas, na gagaram tanu i umayka ka di bagayun, na tig a basa na su kagkel nin, sa di ka bagayun na pakasut sa lekitanu. Na katulad din yan ng probinsya. Kapag hindi magkasundo ang provincial governor at saka ang provincial vice governor, ay talagang mararamdaman yan sa probinsya na hindi nagkakasundo yung executive department at saka yung legislative department, ha. Dahil alam naman natin na ang implementasyon ng mga batas na natatapos ng legislative na kung saan ay dapat na maimplementa, maging ito man ay dumadaan sa mga programa, proyekto at saka aktibidades, maging ito man ay usaping pera, ay talagang dapat ay talagang solido yung ugnayan at pagkakaisa ng executive department at saka legislative department. Kung ibaba natin yun, ay katulad din ito ng municipal mayor at saka municipal vice mayor. Dapat ay magkakasundo sila dahil talagang ang mandato nila sa naturang posisyon ay para ibigay yung kanilang effort na sila po ay pinaupo sa naturang posisyon para itaguyod yung mandato na nakasaad sa kung anuman ang kanilang inupuan na posisyon. Like the mayor, chief executive, or local chief executive. Ibig sabihin na siya ngayon ang dapat na mamuno sa mga implementasyon ng mga programa, proyekto, at saka yung mga aktibidades na kung saan ay makakatulong sa sambayanan ng kanyang pinamamahalaan. At ang mandato naman ng vice mayor ay siya ngayon ang magiging presiding officer para talakayin at pag-usapan ang mga ordinansa, mga batas, at mga polisiya na naayon para sa kapakanan ng kanyang mga kababayan kung saan siya ay nahalal bilang vice mayor. At kung ito ay itaas natin ng konti, dito sa lungsod ng Cotabato City, dapat talaga ay ang city mayor at ang city vice mayor ay magkasundo. The executive department at ang legislative department. Bakit? Kasi ang mandato nila sa tao, ang mas higit na dapat ay matingnan nila sa mandato nila sa kanilang sarili o posisyon. Bakit? Kasi ang mandato is para sa tao. Ang posisyon ay para sa tao. Kaya nga minsan mababasa natin dito sa mga naturang pangalan na, hindi ko alam kung nakita nyo ito, na may mga mayor na ang inalalagay nila sa kanilang tag name sa baba ng table nila ay hindi city mayor, kundi ang nakikita doon is public servant. Di ba? Public servant. Dahil bakit? Sila po yung nagiging tulay para maiparating sa kanilang mga kababayan na kung saan ay kailangan na mapagserbisyoan niya ito bilang city mayor. At katulad din ng city vice mayor, ganun pa rin po ang mandato ng city vice mayor. Kailangan ay alam ng kaniyang nasasakupan na yung kaniyang inupuan na posisyon ng vice mayor ay nakakapagbigay at nakakapagbigay serbisyo para sa mga panukala na batas, ordinansa, polisiya na kung saan ay naayon sa kapakanan ng kaniyang mga nasasakupan. Ganyan talaga dapat. Kaya nga pinakamahalaga na magkaroon ng executive and legislative agenda. Every year dapat ang ating Ministry of Interior and Local Government ay merong ganyan. Mapag-usapan yung executive and legislative agenda. Bakit? Kasi yan yung kabuuan na ipapalakad na gobyerno sa ating lugar. Dapat din talaga na, kumbaga, i-develop yan, i-promote yan, at pag-usapan yan. Nakikita ng mga department heads, nakikita ng mga barangay officials na umuupo ang mayor doon sa stage, umuupo doon ang vice mayor, at umuupo doon ang MILG, DILG, ano ba sa atin, DILG pa rin ba o LGOO? Parang Local Government Operation Officer pag sa munisipyo. Bali sa city naman is City Local Government Operation Officer, CLGO. Basta correct me if I'm wrong. Bakit nakaupo sila sa taas? Alam niyo po ba kung ano dapat nilang pag-usapan doon? Yun yung binanggit ko sa inyo na Executive and Legislative Agenda or ELA. Kasi dumaan ako diyan. Nagiging technical working group ako ng munisipyo kung saan ako galing. At dumaan ako sa planning na department, sa population, At marami na rin ako naging kasama na ngayon ay sinasaluduhan natin bilang planning officer sa province, sa BARMM. Pero ngayon kasi ay nasa civilian na tayo. Kena tano ren naging empleyado. Naging maluwang na tayo na civilian tano bu. Ka aden antu na tu ba i kagkapia nin. Enggu maka-relax ta. Uway, tu ba, nia tano nia kapembitiala lun i nia bababa a kangudan, i pidtalu ku antu magiging model na yun. Ang ating municipal mayor, municipal vice mayor, or city mayor, city vice mayor, yung nakaupo sa stage at pinagdidiskusyonan kung ano ang dapat na makakabuti sa kanilang mga nasasakupan, kung mapag-usapan ang trabaho ng executive at kung mapag-usapan ang trabaho ng legislative. At bubuo sila doon ng agenda na kung saan ang agenda na yun ay makakabuti sa lahat ng kanilang mga nasasakupan. Anumang sektor ay mapag-usapan sa legislative agenda. May environmental sector, may peace sector, merong executive at saka legislative. Lahat doon mapapag-usapan sa table na yun. Na kung saan makikita mo na tumatayo si Vice Mayor na in the name of his position at saka yung kanyang departamento na Vice Mayor or Legislative Department ay tatayo siya. Maganda talaga na mapag-usapan yung ganun. Tapos andun naman at kumbaga tatayo rin si Mayor para sa kanyang executive department bilang city mayor or municipal mayor. At andun ang mga barangay officials na nakatayo at nakatingin sa kanila. And then, ang mga department heads na kung saan ay bumubuo ng executive and legislative agenda. Maganda pag-usapan. Hindi na, kumbaga, maririnig sa labas, kundi doon maririnig sa loob kung ano ang mga plano na talagang makakabuti sa kanilang mga nasasakupan. Kasi kung sa labas na baka madagdagan pa, sabi ni former President Rodrigo Duterte, ni Bato de la Rosa. Di ko alam kung napanood niyo yung kani Bato de la Rosa na nagiging marites ka kapag medyo madagdagan, ha? Ayun, wag sana tayo. Pati na rin itong mga nakikinig na ating mga kababayan, wag tayong gumatong, wag tayong magdagdag ng makakasira sa mga official natin sa taas. Sa halip ay ang i-contribute natin ay yung kanilang pagkakaisa tungo sa isang mapayapa at magandang pamayanan ng lungsod ng Cotabato, ng bayan, ng probinsya, at ng ating rehiyon. Ka da man makapagkapia sa inged tanu nia. Paginugut kanu ren manga kamal kanu inged. Da miyug mapagkapia sa inged tanu nia ka ginawa tanu, enggu sekitanu bun a manga Bangsamoro. Dala. Ka nailay tanu ren i tularan ba na Bayanan Paganay. Paganay na ya tanu pagyugan pedsakup na 13 ka probinsya bilang Bangsamoro homeland. Katawan tanu i nan, ka nan sa Tarsilanan, Treaty of Paris. Ya nin sakup i naman na nine cities. Katawan nu da nilan inggay salkitanu. Di tanu intu makua. Strategically, na nia nin nalurupan na pat ka probinsya bu. Paganay nga sa ARMM, nia tanu bu nakua na sa walu bu ka Lamitan City. Di ba? U di bu ka nakaludep su BARMM, nakua tanu i Marawi City, nakua tanu i Cotabato City. Di ba? Na Isabela City da tanu makua. Ka nakajenggay silan, ka nu i timaban. Na ya tanu bu city sa saguna nia, na Lamitan City, Marawi City, Cotabato City. Pila ka probinsya bu i nakua tanu out of 13 provinces at Treaty of Paris, tig nilan. Correct me if I'm wrong. O, entu ba Treaty of Paris? Na ya tanu bu nakua saguna na Basilan, Tawi-Tawi, Jolo-Sulu, Maguindanao, Aran del Sur enggu Aran del Norte nin, and then Lanao del Sur. Na saguna na natabi ka nawa su Jolo-Sulu. Pila i nasama? Nia nin mana na out of six na lima bu i nasama. Na di tanu katawan u makaamung pan i SGA nia, walu ka munisipyu. According to Senator Robin Padilla, na basi magaga nin na umbal nin na Moro Province. Not Cotabato, Moro Province. Why? Na according to some tiagka, somebody, na aren naman bagu post, sa tig nin di maumbal a probinsya i Walu ka munisipyu anan ka di pakapas kanu qualification standard nilan, according to population, according to income. Kaangkar intu ka ya mangin pan intu idea, unta na ya nia pembitialan sia, na para magkaroon ho ng ugnayan ang Bangsamoro, makinig ka, upama bu ka, kagina kena bun i nia, kena nin bun agama-agama tanu i nia ba, midtalu a nia sa kuan. Na makinig ka kasi para ito sa Bangsamoro. Kaya nga dapat na magtatag ng isang probinsya sa naturang bayan, yung walong munisipyo, para naman kahit paano ay ma-exercise nila yung kanilang kakayahan diyan bilang isang probinsya. Kasi kung ikakabit mo yan, na saan mo ikabit? Maguindanao del Sur? Maguindanao del Norte? Paano? Kaya marapat lamang talaga na ipasa na maging isang probinsya ang naturang walong bayan. Ka nia ba na isa ku naman na, di ta ren pakadtalu ba? Temu ba sa lekitanu na paginugut kanu ren, ya man tidtu-tidtu bu mamagayan gud tatampilan na sa lekitanu bun a ya nin agama na agama tanu. Paginugut kanu ren. Ka amaika sa lekitanu bun mamagibperang gud tutukinga, taman sa sa lekitanu ren, Allahu Akbar. Na da manggula na next generation. Dala. Mimaman tanu. Mimaman tanu, insha Allah. Na katawan ku sia ka kapamagayun nu manga leader ami. Ka qualified kanu man a leader ami. Da katawan ami sa na disqualified, ka qualified kanu. Langun nu ba magkandidatu a nia, na tembu pan ka inapas su ina ba a position, katawan nu kanu ginawa nu, uy, qualified kanu. Qualified kanu. Uway, ya bu man makamamala na bagapas ta sa position, na di ta makadtalu. Na unta na position anan na nasisita na ya makagaleben lun, makaaya lun na makadtalu. Makasulat. Tabia bu sa English a nia. Na kena ya nin man i position na ya bu makapasa na mataw mag-English. Ka apia ya nin bu mambu madtalu i Tagalog, atawa ka Maguindanaon, Iranon, Maranao. Na nia importante na pakasulat sekanin, enggu gatuntayan nin bun i pedtalu-talu anan sa English. Apia ka pedtalu ba nia sa English, na nia, kena ku bu pegkuanan, sia sa BARMM leaders tanu a nia. Maitu bun i nia sa probinsya, munisipyu, barangay, apia korte tanu a nia ba Sharia. Nia kapedtegel tanu ren bakikineg pembakibak sa English ka ya nin kakatiga, amaika kadtalu sa English, nia bu importante, enggu ya bu mategel. Aren antu na introduce tanu, i di tanu matarin kanu sarili a language tanu. Original dialect. Vernacular dialect tanu. Aren Maguindanaon tanu, aren Iranon tanu, aren Maranao tanu. Let the secretary na interpret the words of the leader. Upama ka ya nin kadtalu san i Maguindanaon, padtalu ka sa Maguindanaon. Sia sa kuana, sia sa Sangguniang Bayan. Sa Sangguniang Panlungsod, Sangguniang Pambarangay, pamaguindanaon ka. Bali su secretary bu i mag-interpret, nia ba si pidtalu ni Roger Payanto, Ngali a Gabuak. Na interpret ka sa English. Atawa ka nin pan san i upama ka kuan. Importante na di gapelen, ka kaperanan, na mategel i pamikiran nin. Mategel i kadtalu nin. Uway, di bu maka-express sa English. Nia pan mategel sa mataw man a English i kapamikir nin sa makagapia. Nia di karon na mategel anan mag-English. Na ya nin bu mapamikir, ginawa nin enggu pamilya nin mapagkapia. Tabia bu a. Ka da kanu bun pedtalun bagadtalu sa English. Ka entu nia nu katiga, bagelen ku sekanu. Uway, nia ba kapedtalu ba nia sa English na kena gaid pamikiran. Ino ba i Japan? Japan na ilay nu. Kakarakelan kanilan, ya nilan pembitialan na kanilan a dialect. Kanilan a language. Di silan gatarin. Sa lekitanu na apia endaw tanu ren na, good morning. Na-invite sa lakin na CSU, ka in-invite aku nilan, Doc, thank you very much, Dr. Omra Imam. Para sa Peace Week celebration. Na nia ku ina-emphasize na amaika tig ku pembitialan tanu i peace, peace, kena peace a seda, na kena piece of paper, enggu kena phase 1, phase 2, phase 3. Ka peace a kalilintad. Na ya ku nadtalu, na dala mawan tig ku sa peace na Islam, atawa ka Muslim. Ka every second tig ku na aren peace nin. Kena Peace Week bu atawa ka month, nia ni, celebration na uman saulan or salagun. Ka Muslim man enggu Islam na ya nin celebration sa peace na every second, every words. Enduken? Di nu tig ku pedtarina sa eskwela i ya nu isambit tig ku na good morning sir, good morning ma'am. Let it be. Kasi nasa school naman tayo. Andiyan naman yan. Pero gapakay a di ka pedtarina sa ngali nengka i assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enduken i mana nin inan? Mana nin inan na malilintad. Peace be with you. Su kalilintad na nenget sa leka. Ka angka ipendua ka na suled nengka sa endaw i kasalamin sa leka na su malilintad na nanget sa leka. Nia nin mana na aden pakauma lu sa leka a kena malilintad, na nasot a dua antu a sinalam ka nin. Na det a sulian ka sa wa alaikumussalam or wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Importante gaid intu. Pidtalu ku nia ba sa kinadtalu-talu ku nia sa CSU a nia. Lu sila Sir Dr. Abunawas Pindaliday, MBHTE Director antu, si Selnald, LBO representative, aden women, marakel gaid na kuan si Attorney Ronald Torres, nadsalengan nami ka uman i isa na pinadtalu na midtalu aku mambu. Lekitanu a agama na kena tig ku weak i peace nin, ka every second sa aden peace nin. Na ika angka, u makumplitu nengka i assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, with mercy and blessings. Ipendua ka nin sa malilintad ka, na aden pan masu kuana na mercy nengka. Nia nin mana, pagpapatawad, ampun, na aden pan rizki nengka, blessings. Kumplitu i agama tanu. Agama Islam. Di tanu inia tarinan sa tarsilan a kabangagi. Sa ya tanu makatarin lu na good morning sir, good morning ma'am. Ya tanu jamikalan sa manga wata nia Islam i agama nin na di maawa kanu bibilian nin i assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. U di kuana ka malendu gaid na assalamu alaikum. Wa alaikumussalam. Di pa, sekanu ba mamandu, na di nu inan belipatani. Ka gasapengan den i maratabat tanu a nia. Gubirnu nga nia gasapengan tanu ren. Tembu ba pakangangali aku sia sa i-priority tanu i Sharia. Ka nia ba i kaped a nia a right to self-determination na agama tanu. Ka ya ikaisa a definition a kinambunua tanu sa pidtalu a maratabat tanu, na karispitu nilan sa kultura tanu, culture. Karispitu nilan sa tradition tanu. Su lekitanu, penggalbeken kuyug kanu agama tanu, sa kanu inged tanu. Ikatelu na karispitu nilan kanu belief tanu, paniniwala, religion tanu. Na namba na nirispituan. Nirispituan nilan, ka inenggan tanu nilan sa kitab. Nirispituan nilan. Culture, tradition, and belief. Uway, sekitanu na di tanu berispituan. Sekitanu mismu i di berispitu, di tanu ibag-activate namba. Gatarin i culture, adat betad. Gatarin i tradition tanu. Gatarin i belief tanu, paniniwala tanu. Di tanu ren katawan ngin i atulan a kitab nu agama tanu. Enduken, ya tanu ren ipembakibaken pedtandang sa barangay, munisipyu, city, probinsya, enggu apia region na secular a form of government. Nia ba i tidtu-tidtu pembakibaken tanu pedtandang. Na langun u pakakineg, na apia pedtulug na nia nin mambu gakineg. Di nin kalipatanan. Na bali nalipatanan nin ngin i lima timan a palu su agama. Tabia bu nia. Tabia bu nia kanu manga kamal, tabia bu kanu manga responsibility nin. Na Sharia nia, na ikaisa nia ba inimbunua tanu. Kagina belief tanu i Sharia, na nia ba i kitab nu agama tanu. Ay, kangka di tanu gakineg i Sharia. Ka ya tanu bu gakineg a nia, na divorce a Sharia. Ya tanu bu gakineg a nia, na kapegkawing a Sharia. Da gakineg tanu sa barangay a Sharia. Da gakineg tanu sa munisipyu a Sharia. Na maitu bun sa probinsya. Na labi pan i region. Ka region a nia programa i makineg nengka. Maya aden saguna programa na Sharia. After 1 week, 1 month, natarin. Da building a Sharia san. Ya nengka mailay sa BARMM anan na Integrated Bar of the Philippines a building a maslager. Apia nga Sharia court, nambitiala aku sa nganu, anan sa di dalem a Boga na. Ay kangka Sharia court tanu dapat pegkitab kanu agama tanu na mapia talaga i pembitiala, apa. I already informed the staff na Sharia District Court antu, tig ku sana tig ku bai na mapagitung i Sharia District Court a nia, ka uman, kagina pakaamung aku sa hearing e. Kagina aden kapagabugadua nami. Na uman ka iren bag-hearing. Tabia bu nia, sorry for my words. U ga-attack kami nia. Judge, si Judge Bailan, si Judge Laguinda. Sorry sir, ka nia ba i kagkapia nin. Na ika angka, pendeket-deketa kami. Ka pamakandeketa ren i manga kuana nami ka magengget apa, belurep ka sa chamber, na nan su manga witness, nan su manga marites, nan su ped-support, na di nengka katawan entain i abogado san enggu kuana ka nakandulubpeg ren. Na ika angka, enduken u ma-project a leader tanu a nia, i aden building a mapia a kana Sharia court. Sharia District Court, aren kana Sharia Center, or Sharia Building. Enduken, kagina kitab a agama tanu i nan. Inimbunua na manga lukes tanu i namba. Kena nia nin inimbunua i IRA. Kena nia nin inimbunua i billion allocation. Kena nia nin inimbunua i position. Ka ya nilan inimbunua na culture, tradition, enggu belief. Nia ba inimbunua nilan. Uway, amaika gataren tanu ka ya tanu gamamatan na uman sa ulan anan. Na aren anan project. Na ay, gataren, Allahu Akbar, gataren tanu. La hawla wala quwwata illa billah. Aren antu na mbalingan tanu sa lalan. Insha Allah. Ka kena pan, it's not too late. The most beneficent, the most merciful su Kadnan. Upama ka nakasibay na idtu tanu. Kagina dunya nia na pedsagaran tanu bu. Dunya nia talaga na pedsagaran tanu bu. Matay tanu langun, insha Allah. Na nia ba, bapa, sorry, upama ka antu pakatabil i manga suara ku, ka di ku katawan entain i pakambitiala sa manga mia ba, sa kaped a radio station, ya nin bu kagapia, bapa, kangudan. Su manga kamal, manga datu, manga bai, apia nga saguna su manga sultanate, na di tanu run mailay. Unta ilayn tanu i kinangubil nu paganay. Na ya tanu tidtu-tidtu a gailay a model a paganay a nakambetad sa kinapaninindeg a Sultan. Sultan Kudarat. Sultan Kiram. Di ba manga sultan paganay, gambitiala. Na di tanu inan mairis sa tarsilan. Sa ya tanu iris na gubilnu na Pilipinas. Na ika ngka saguna gairis. Ka apia sia sa Kabagayan na sultan, traditional leader a nia sa inged tanu nia. Na gambitiala pan ka bamilian pan. Bamilian kanu nia nem kataw anan, nem ka royal houses. Na nakatukaw-tukaw, na ini-consolidate sa pat ka houses bu. Ka su Maguindanao, Kabuntalan enggu Buayan na inumbal sa walu bu. Unta na uman i telu ka inged ba nan, tanuran tanu, ka telu ka inged ba nan a mbida-bida i namba sa betaran a kapegkawing enggu kinakawing sa leka a leader. Kinakawing sa leka, na maya ibetad tanu su telu a inged. Panun antu? Ka endu ka u bagumbal sa kitab, na inumbal bu a one inged su telu ka inged. Su Maguindanao, Kabuntalan enggu Buayan. Sa maya sakataw bu i kuan sa kanilan. Sakataw, ay su Kadnan a tanda kawasa. Sekanu a bagumbal sa kitab. Sekanu i mataw a naninindeg sa kanu inged. Inumbal bu a sakataw, saka inged su telu a inged. Unta na kinakawing sa leka, kinambuad-buad a pamilya nengka, na nambitiala i telu a inged i betar nengka, ka di gatarin i nan kanu betaran a lekitanu a culture, tradition enggu belief. Tanuri nu a manga sultan. Ka sultan sa Maguindanao, sultan sa Kabuntalan enggu sultan sa Buayan, na nia sa kitab a nia na sa walu kun bu i representatibo. Umayka ka mag-regional assembly. Ya nin mana su inged a telu timan a nakadatang sa tarsila, na inumbal saguna saka inged bu. Ngintu, aren mid-force sa lekanu sa nagilekan kanu? Atawa ka pidtibaba bun ka maya umbalen tanu bu a da ren inged nin i manga sultan a nia. Atawa ka royal houses a nia. Tabia bu. Ika ngka ren su telu a inged. Saguna na ya sa maya bu, upama ka nakapag-election bu, na pat a pangampung sa Ranao. Apia pan ka umayka ka mapulid i Jolo, Sulu, na namba i ikadua. Tapos sa Iranun Royal House. And then, nia ikapat, na nia ba Sultan Maguindanao, Sultan Buayan, Sultan Kabuntalan, sa walu. Ika ngka. Unta na na-elaborate anan sa kitab anan, Republic Act 11054, i telu timan a Royal Houses ka Sultan of Maguindanao Royal House, Sultan of Kabuntalan Royal House, enggu Sultan of Buayan Royal House. Na inumbal sa walu bu, panun antu? Ay, su Kadnan a tanda kawasa. Bali babu bapa saguna. Na su Sharia, na di tanu bun katawan sa maya u mambitiala pun i Sharia nia. Sia sa BARMM a nia. Tabia bu sa lekanu manga leader ami. Endu man u di nu run pembitialan i Sharia. Ka kena bun intu mambu basi makagapia. Upama san sa lekanu a kapegkenal. Uway, makamulka i su manga lukes a pibpatayan nilan, sa aren pidtalu a respeto enggu pangaleg-aleg tanu kanu agama tanu na makilala, na matarin. Unta na opportunity Ka aren pidtalu a parliament tanu, bagumbal sa kitab. Majority sa namba na ya nin agama na agama Islam. Na ikangkaren da pembitiala san sa kitab a Sharia. Na kena tanu ibelumpung i kitab a Sharia sa pakakontra sa kitab a Pilipinas. Kena, uway, ya tanu bun ibakactivate enggu bag-strengthen na pinirma na nia a kitab. Nan sa Republic Act 11054, a pinirma na House of Congress enggu Malacañang, enggu nan sa Presidential Decree number 1083 a nan. Code of Muslim Personal Laws of the Philippines. Namba i bag-activate tanu. Aren antu na bagumbalan i nan sa manga ukit, panun i kagabagel nin, upama ka aren san malu-malubay a pagabagelen na parliament, panun i kapaukit lun, enduken, kagina namba i foundation tanu. Kena tanu nia foundation i uman sa ulan anan a nagakua. Kena nia tanu foundation anan i billion anan a grant. Kapagkailay ku lun. Kapaganay na kapaguyag sa da makan sa Palau, da makan sa Pawas, da ira paganay. Sabap sa ya tanu kiugan antu na karispetuan su atulan nu agama tanu. Na saguna na manu nia ren menem gakuana na mana pakajaliu, di garispetuan su lekitanu a atulan nu agama. Ka sia tanu nakapokus sa politics, and then uman sa ulan anan. Kagina ka maitu, babu bapa kangudan, na da sa maya bun ibemasukuan na makibaken tanu sia, tig a basa. Karna entu na ya nu mambalabit ami, ngali a gabuak bu kani Roger Pena kena. Uway, pamanduy nia sa atulan, it's not too late. Kagina nakapag-election tanu sa maya, sa 2025, na da nambitiala. Da. Aya bun nambitiala, Civil Service Code, Educational Code, Local Governance Code, nin pan a manga code intu. Na tanan-tanan intu bagilayn nengka na maya endu su kuana, kapedlu a inipaninindeg u manga apu tanu maya, da pan, da code-code lu pan. Uway, nia ba kagina ka, inshallah, inshallah ka maka-extend, sir, ma'am, brother and sister, san sa, baka po nakikinig kayo o may nakikinig na mga staff. Sana naman, ma-priority nila na meron ho tayong legacy na mailagay diyan sa batas ng BARMM na kung saan ay lalong mapaigting at mapalakas yung ugnayan ng mga leader natin na in line din ito sa isinusulong ng ating Chief Minister na moral governance. Dahil ang Sharia ay isa ito sa nakakapagbigay ng lakas sa moral governance. Paginugut kanu ren. Inshallah na su Sharia a kemitab sa kanu atulan, pagidsan i magamit tanu inia sa region, aren antu na majuliman enggu magedam a province, na maitu bun i munisipyu enggu city, taman sa barangay, tig masu makagapia inia. Ka sa maya, upama ka bagilayn tanu na dapat aren Sharia Public Assistance Office tanu, SPAO. Ka nan sa Republic Act 11054 anan. Na da SPAO tanu saguna. Dapat aren Sharia Academy tanu sa BARMM. Na da Sharia Academy tanu. Sharia Jurisconsult. Aren pan manga kaped programa Sharia according to Article 10, Bangsamoro Judicial System. Na da pan sa mana mambitiala. Basi mambitiala nian den. Kagina paka-extend tanu sa another year. Another year, inshallah. Hoping na mamitiala nilan, inshallah. Ka apia tanu mawa san, apia ka mawa san, aren legacy nu. Pimbitiala ni agama. Legacy dunya akhirat. Kena sekami bu i maka-proud salkanu. Ka apia su Kadnan nu sa gay a mauli. Labi pan karakelan na matuaren. Inshallah ta'ala. Kagina ni, kabangapanay sa uman sa ulan na ba, kena inan permanente. Kena inan permanente. Mawa bun inan salkitanu. Inshallah, na pangenin tanu kanu Kadnan na mapia tanu langun. Langun nu manga atulan a bitiala sia. Pakagapia na tu ba i kuan tanu. Su langun nu mawag, enggu di ku, kena ku perfect, ka kena ta perfect. Na tu ba, na di tanu kuan, ka manusia aku bu, maya si Roger Pena na kena bun inan kuana. Na inshallah ta'ala, na endu bu i mapia i kuan tanu, inshallah. Na, ya Allah, tabangi kami nengka sa kapamagayun nu manga leader ami, sa su nia kapamagayun na ikhlas a kapamagayun, da politika nin, kaped sia bitiala, ya Allah, na su kapagkamal nilan kanu inged a tuldun nilan sa makapagabagel ian su agama. Ka mana bun kadtalu ni Ustadz Nurul Am Abdullah antu, na ikaisa tig nin a kapagabagel kanu inged tig nin, na tapiren tig nin su kanggubirnu sa agama. Tapiren su kanggubirnu sa agama. Ka tu ba i ikaisa a kagabagel u inged. Ka marakel i sample tanu. Ka umayka paganay pan i sample tanu na naka-survive su manga khalifa. Khalifa Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. na naka-survive silan sa da ira nilan. Sa ya nin bu ginugud na su pamandu nu agama, na naka-survive silan. Ka na silan migkapiru ka makin migkulad su nagagama kanu agama Islam. Lakita nu nia na makasud den sa 100 billion i gakua tanu, tabia bu na masu makin tanu natabian. Ka tinabi nilan i Jolo-Sulu. Na sana di den matabi i Basilan a nia. Atawa ka nin pan a probinsia. Ka amayka matabi-tabi, na maya kena matag failed experiment. Ka maya da den nasuat-suatan nin. Tabia bu. Uway, reactivate tanu. Tapiren tanu i kamalan nia sa agama. Insha Allah, asal kena bun sulang sa kanu kitab. Ka katawan tanu mag-strategize i makatapid i gubilnu tanu sa agama. Paidu-paidu na aden manga jakat na ikisay na makapagkapia kanu inged, na matuldu i jakat a nia sa ya lun kanggan na su pakanasisita kanu walu timan a bataran a palos a ganggan sa jakat. Na maka-initiate su barangay, maka-initiate su munisipyu, na langun a magidsan i manga balik Islam a nia na kanggan sa jakat, kagina isa silan a palos. Na mapia man i ginawa nilan. Na kena gaperu ka makin silan garakel. Ka maya ba i pinggula nu manga kalip. Jakat bu intu ba. Kena pan lu su attitude. Dapit lu pan lu good moral and right conduct. Na mapia i kinapaukit nilan kanu kanilan a leadership. Insha Allahu Ta'ala. Kagina ka maitu na magataw aku sa lekanu, pangenin tanu kanu Kadnan a mapia kanu san, mapia aku san enggu gapia tanu langun. In the name of this program, na pedsukur-sukur tanu kanu Bangsamoro Sharia Lawyers League of the Philippines Incorporated. Nia ba su umpungan nami, every now and then, na nan bun i opisina nin sa Macapagal, kanto, second floor, the Bangsamoro Sharia Law Center. Sukran kanu bag-invite sa lekami. Su MSU Maguindanao na in-invite kami nin kina-lecture sa Sharia, maitu bun i City Government of Cotabato, aden kapegidsan a bag-invite sa lekami, magidsan i barangay atawa ka endaw a munisipyu na open kami. Ipaimaman tanu sa maginged a nia i nin i Sharia. Ipaimaman tanu kanilan. Di tanu makamana-mana i-inject sa mind na manusia i da Sharia. Inject tanu sa kanilan i aden Sharia, ka Sharia nia na Islamic law, a kitab u agama tanu. Na paidu-paidu na makilala nilan, na su manga pamilya nilan na maka-inject nilan sa utek nilan i datu bai, ka tanuri nu ka Sharia nia na ya nin mana na Islamic law. Nin i agama tanu, na aden kitab nin. Na paidu-paidu na pangagin nu i nia ba kitab u agama tanu a nia. Kena ya tanu bu pedsamikalan bangagi na kitab a Pilipinas atawa ka kitab a man-made, pinangaden na manusia bu. Uway, su kitab u agama tanu. Enduken, su kapangagi tanu kanu kitab u agama tanu, na dunya akhirat a kalinian tanu nu Kadnan. Na mamba i bag-inject sa mind na manga wata. Na maitu bun i official. Ika angka san aden mayor san a di nin katawan i Sharia, unta ya nin agama na agama Islam. Vice mayor, city councilor, municipal councilors, atawa ka entain pan san a manga official. Na endaw i ka-lecture a manga Sharia lawyer, Sharia councilor at law na aden paidu a maka-masuk a maka-spread ami, maka-advocate ami, kakuyan nu sa pidtalu a ilmu. Na gapakay di kanu ren pedsukayan. Upama bu, amayka mawatan aden antu na miyapia gasolina bu. Na pang-invite ka MSU Maguindanao na nia tru ka eskwela. In-invite kami nin, na limecture kami sa Sharia, insha Allah. Rights and obligation of spouses, kapedtitiwalay, na pimbitiala nami lu, insha Allah. Ka para di matarin mambu i manga wata nia bangaluma, pegkaluma. Na kagina ka maitu, babu bapa, na pangenin ku kanu Kadnan na gapia pamun i inged tanu nia, sabap kanu kapamagayun nu manga leader tanu. Su langun nu manga bitiala sia a di makaatug kanu kapamagayun na di tanu intu kuan, ka ya tanu kuan na su kapamagayun, insha Allahu Ta'ala. Ka nia ba i tidtu-tidtu a kagapia na inged tanu na kapamagayun nu manga leader tanu, sa insha Allah na masumpung silan sa kanu pidtalu a kakamal kanu inged. Nia ba su ali nu, si Roger Pay Mangulamas. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunya nia na pedsagaran tanu bu. Su kapia nu ginawa na malu tanu tatangkad. Di tanu gasigulu su baninindeg ku inged. Mayu-matenggaw silan ku lusud u manga pawas, sabap ku paninindeg ku dalpa. Kena bu ya malegen su baninindeg ku inged, pikulagen di tikan su gatalan u madakel. Unged pedsabaran den kabetad u maninindeg, itemara sa marasay sa Mindanao. Ka su nya ba dunya ku na pedsagadan bu su kapia nu ginawa malu tatangkad. Ka su nya ba dunya ku na pedsagadan bu. Balingan tanu bu. Su kapia nu ginawa na malu tanu tatangkad. Di tanu gasigulu su baninindeg ku inged. Mayu-matenggaw silan ku lusud u manga pawas, sabap ku paninindeg ku dalpa. Kena bu ya malegen su baninindeg ku inged, pikulagen di tikan su gatalan u madakel. Unged pedsabaran den kabetad u maninindeg, itemara sa marasay sa Mindanao. Ka su nya ba dunya ku na pedsagadan bu, ka su kapia nu ginawa malu tatangkad. Ka su nya ba dunya ku na pedsagadan bu. Balingan tanu bu. Ka su nya ba dunya ku na pedsagadan bu, ka su kapia nu ginawa malu tatangkad. Ka su nya ba dunya ku na pedsagadan bu. Balingan tanu bu. The country's friendly station, Radyo Natin. DXTC 95.9 Radyo Natin FM of Manila Broadcasting Company, MBC Media Group.